Dan Jones fan hyn, sydd yn is-gadeirydd Prydeinig Sefydliad y Merched. Wedi gofyn i mi ddod yma i ddilyn ôl-traed. Ôl-traed pwy sydd fan hyn on? Ôl-traed y Pyffyn yw hyn. Achos ni'n dod i stondi Sefydliad y Merched Cymru, ond sydd wedi cael ei noddi leni da Sir Benfro. Yeah. A mae'n hollol bwrpasol bod ni'n dod fan hyn i weld y Pyffyn. A pan ni'n dod i weld y Pyffyn, ni'n hefyd dod i weld beth ni'n caru fwyaf yn Sefydliad y Merched, sef yr amgylchedd. A ni'n gofyn i aelodau a aelodau o'r cyhoedd i lanw'r calon werdd yma, gyda beth sy'n bwysig iddyn nhw, beth maen nhw'n poeni fwyaf amdano i'r dyfodol, beth bydden nhw'n colli os byddwn ni yn cael trafferth gyda'r amgylchedd. Ie, yeah, cerdded ar y traeth, heb blastig, bydda'r neges yna fan hynny. Yeah. Ie. Isio'r eirth a'r pandas fod yn saff. Waw. Syniadau da yna, does e? Arbed ein planed ar gyfer ein planed. Gwych ynddo? Odi. Pawb yn cael rhannu meddyliau efo chi fan hyn. Yn gwmws. A hefyd ni roi siocled bach iddyn nhw am lanw'r garden. Rwy'n ta, mae'r stondin tro yma yn cynrychioli sawl un o'ch ymgyrchoedd chi an. Odi. Achos na'r holl beth yw bod ni'n gweithio'r cymaint o rai ar yr un pryd. Yeah. Di ni ddim yn jyst edrych ar amgylchedd, ni'n edrych ar sawl peth. Felly, y pabi coch fan hyn? Ie, plat yw hwn, plat papur. Gyda peth plastig, bod yn corp botel neu rhywbeth i lanw'r pisyn canol yn. Ac i ddangos bod ni'n gallu neud defnydd o rhywbeth chi wedi bod yn defnyddio mewn ffordd wahanol. Ydy hwn yn arwydd y calos a bwynt y rhyfel? Mae rhywun yn meddwl am yr holl gofio sydd wedi bod yn y blynyddoedd dwytha, mam y rhyfel? Odi, mae'r aelodau yn ffrwdfrydeg iawn ar gyfer bod yn rhan o'r dathliad neu cofio. Achos o sefydliad y merched yn bwysig adeg y rhyfel? Oedd, a na pham o'n i'n cael yr teitl o Jam yn Jerusalem, ydy fe? Yeah, achos yeah, bod nhw wedi gwneud gymaint o fwyd dros y rhyfel, yn wedi yr ail rhyfel fyd. Darlun arall o'r belly dancers, ydych yeah, chi'n greu bod math o marfer corff hefyd, ydych chi'n hynny? Ydych chi'n hynny? Hollol anusgwyl am effaith. Ni hefyd yn cymryd rhan yn y chwaraeon, ac ar hyn o bryd ni'n edrych ar pêl-rwyd, netball, a cyrdded i wneud e. Reit. Yn lle bod ni'n wario'r gêm draddodiadol, yeah, fel bod bob un, tybwaith i'w hoedran, nhw gallu cymryd rhan yno fe. Ie, yeah, allai weld bod hwnna'n digon... Odi, achos mae'n bwysig ni gyd gadw'n heini, yn dwi? Ar wythnos yma, da chi wedi creu rhywbeth, wel, hanesyddol chwildroadol, ddeudai? Dydy hwnna'n rhy gryf? Na, dwi'n meddwl ddim rhy gryf, achos ni yw'r sefydliad cyntaf i wneud cwrs ar-lein i ddysgu Cymraeg. A mae hwn yn benodol ar gyfer bod aelodau a'r cyhoedd yn gallu cael y termau sy'n angen i'r deg cyfarfod. Bod chi'n edrych ar lywydd, cadeirydd, trysorydd, ysgrifenyddus, cofnodion, yeah, y termau sy'n angen arno chi. Achos pa mor Gymreig ydych chi fel sefydliad ydych chi? Dyna'r cwestiwn, well, mae pobl ddyn nhw'n siŵr nac dyn. Na, yn aml i ardal, mae dyn ni cryn dipyn o siaradwyr Cymraeg, ond yn ardal fel Sir Benfro, does dim cymaint yn ni, bach iawn y wedi gwir. Achos ydych chi'n is-gadeirydd dros Gymru a Lloegr, felly mae gennych chi, allwch chi gael dipyn o ddylanwad fan hyn, gallwch? O, a wy'n hollol ffyddiol, bydd na aelodau o Lloegr mae'n dysgu peth Cymraeg hefyd. Achos yn unrhyw gyfarfod Lloegr, ni'n canu'r anthem Gymraeg. Ni'n aml yn canu Jerusalem yn Gymraeg. Right, yeah. So felly maen nhw moyn dysgu Cymraeg hefyd. Mae gennych chi gymaint o ymgyrchoedd fydd nhw'n gyda'i gwahanol. Be sydd yn hyn, Tar? Wel, mae hwn i gyd y byddu cadw'n iach, yn wedi iechyd meddwl. So ni'n edrych ar rhai o'r pethau naturiol allwch chi'n neud i helpu chi'n anu cadw'n iach. Bo chi'n edrych ar lavender a pethau fel ni. Ni hefyd ar prescription i roi un meddyg lleol, a gofyn ddefa roi'r amser i feddwl y byddu oedd yr cleifion yn dioddau iechyd meddwl yn hytrach na iechyd... Dim ond yn gorfforol, yn gorfforol, yn gwmws. Just atgoffa nhw. Felly, pawb i fynd â un o hein ati meddyg teulu? Ie, yeah, yn gwmws. Ac i gloi y sgwrs yma, dwi'n gwybod bod yr elfennau bach pwysig yma. Odin, eto, yn cael dipyn o sylw. Edrych ar ôl yr ymgyrchau, bod ni'n wneud llai o blastig, yep, a bod ni'n neud y clytau yma efo wax, a bod ni'n llai'r defnyddio nhw'n lle wso cling film. Ie, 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 mae hwnna'n rhywbeth syml fe dyn ni'n neud. Odin. A da chi eisiau ni blannu blodau gwyll hefyd? Odin, cewch gyda chi nawr ar hadau blodau gwyll yma, a yep, byddwn ni'n edrych ar ôl y gwenyn. Y gwenyn. Bydd na ddyfodol i ni gyd. O, Ann, da chi mor brysur, da chi yn gwneud gwahaniaeth yn ydych chi. Wy gyfeitha bod ni, o di wy credu bod ni. Wel, gael llong gyfar chi ar y stondin, da chi gyd bod yn brysur eithriadol, a mae'n drawiadol dros ben, a sawl neges bwysig iawn i ni fan hyn. Diolch yn fawr iawn i chi, diolch am alw mewn. No, diolch am y croeso, diolch Ann. Diolch.